Kev npaj txoj cai dej num saib xyuas thiab tsim kho hav zoov roj tsuag qib zos. Hav zoov hav tsuag xyoob ntoo yog tej khoom peev txheej uas muaj ib txwv uas tseem ceeb heev rau yam khoom muaj sia, tsis hais yuav yog tib neeg los yog tsiaj txhu. Hav zoov hav tsuag xyoob ntoo muaj txiaj ntsig yog lub hauv paus chiv keeb, rhawv khoom noj haus zaub mov, khoom hnav tsoos tsho, chaw nyob thiab tshuaj kho kab mob. Dhau ntawd tseem muaj txiaj ntsig rau kev pov hwm ລະບົບນິເວດວິທະຍາ, tsim kev haum xeeb rau ib puag ncig ntawm peb. Tab sis cov xwm txheej uas tshwm sim niaj hnub niam no yuav pom tau hais tias cov chaw hav zoov hav tsuag xyoob ntoo raug rhuav tshem lawm ntau thiab puas tsuaj ntau tuaj xws li kev nyiag txiav xyoob ntoo yam yuam cai, kev hlawv hav zoov, kev yuam nkag mus rau tej hav zoov uas tsis tso cai, kev rhuav tshem tej xyoob ntoo hav zoov txhawm rau chaw nyob, kev cog qoob loo uas sab sua thiab kev siv tej av txhawm rau kev cog qoob loo uas tsis muaj kev tswj xyuas txog kev puas tsuaj. Li qhov teeb meem uas tshwm sim hais los saum toj no, ib tsoom txoov kav pov tswj theem siab koom haum tsoom neeg laus nrog rau niam txiv kwv tij laj mej pej xeem thiaj pom txog qhov tseem ceeb ntawm kev rov tsim kho hav zoov hav tsuag kom sawv dua tuaj li qub. Yog li no thiaj muaj kev tsim kev nkag siab rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ntawm cov chaw muaj hav zoov ntoo, kom paub siv tej khoom peev txheej muaj ib txwv no kom kav ntev uas yog muaj kev koom txoov sab laj nrog niam txiv pej xeem hauv cov zos uas yog muaj pawg tswj tuav zos, cov pawg tsim tsa nyob hauv zos, sawv cev poj niam txiv neej, cov laus, txhua haiv neeg thiab cov txom nyem tsawg cib fim tau koom npaj lub luag dej num ua ke, ua ib seem txog kev tsim kho kom tej hav zoov xyoob ntoo rov los muaj ntau li qub. Thaum tau txoj kev npaj tuav thiab tsim tsa hav zoov xyoob ntoo yam txaus ntau tswv yim lawm, txoov kav pov tswj hauv teb chaws, pov tswj koom haum laus nrog rau niam txiv pej xeem tau koom ua ke cog xyoob ntoo rau cov chaw uas xyoob ntoo raug piam sij thiab tsim pab pawg tswj xyuas pov khaws thiab siv peev txheej xyoob ntoo kom muaj cov chaw uas xyoob ntoo vij vog yam tuab, kom muaj kev vam ntau theem xi vab na na phan lossis tej khoom muaj sia ib txwv li nws muaj. Tuaj yeem pab tuav tau lub qhov dej hav zoov kom txhoob qhuab uas yog muaj txiaj ntsig rau pej xeem neeg kom muaj lub neej nyob zoo dua tuaj. Tom qab muaj kev faib xyuas tej peev txheej hav zoov ib txwv mus raws li kab ke lawm, niam txiv pej xeem tseem muaj peev xwm siv tej txiaj ntsig los ntawm kev siv cov ntoo los mus tsim tej khoom uas muaj txiaj ntsig rau zej zog xws li chaw ua hauj lwm rau cov thawj hauv zos, tsev kawm ntawv, tsev kho mob thiab yam uas muaj txiaj ntsig rau zej tsoom feem coob lwm lwm yam. Pom txog qhov tseem ceeb thiab txiaj ntsig ntawm peev txheej hav zoov xyoob ntoo li hais los ntawd, thiaj tsis tsim nyog pom txog qhov tseem ceeb thiab txiaj ntsig ntawm peev txheej hav zoov xyoob ntoo li hais los ntawd, thiaj tsis tsim nyog pom txog paj ntsig ntawm tus kheej ntau heev dhau. Txhua leej tsim nyog pom txog txiaj ntsig ntawm feem coob thiab sib pab cog pov hwm peev txheej hav zoov xyoob ntoo ntawm kev ua neej nyob ntawm niam txiv pej xeem kom zoo dua tuaj.